Listen, when we listen the video to bloodclaat, we nuh know what happen. None a unu nuh understand what mi a try tell unu yet, yuh know. Mi a go repeat it again and then mi a go tell yuh what mi seh. Mi a scroll a while ago and mi see three video viral of one woman with whole heap a comment. When mi realize the bloodclaat, mi tell the woman what fi do and I never, yuh know something, mek mi tap mi knife. Listen this. This one mi will scroll and listen. Yeah, here is another video again. Let me tell you something. All day yuh see RT and live and people a talk bout him a batty man. Him a batty man fi true. Straightforward. But don't even put on a filter. Because him and Nikki used to deh, yuh know. Plus, mi and him used to deh right out. Mi and him used to fuck. Mi end up even breed fi him. When mi find out seh the bwoy a batty man, yuh know what mi haffi do? Mi haffi dash weh the belly. Mi seh mi haffi dash weh the belly, mi couldn't care about belly. So mi realize the bwoy mouth shit up, everything shit up. And mi whatever shit up. The amount of money mi haffi spend a dat because of RT, boss. Memba mi tell right now, mi and him nuh talk how much years now. Yeah, mi a tell yuh. A real talk mi a tell yuh. Him a batty man fi true. Big, big, big batty man. All yuh hear him a talk bout obeah man, obeah man this, obeah man him fuck. All him haffi do tell seh, tell the world, the world be knowing that he is a batty man, he is gay. He is gay. And I did pregnant fi him two time. I lose one, and then I found out that he is a batty man. Him mouth shit up, him batty shit up. I have to throw away my child. Straightforward. Him tek back the house from mi. Him tek back everything from mi. A dirty bwoy, a old dirty broke face bwoy. Dirty vessel RT, boss. Memba mi tell mi baby father. When mi haffi dash him bloodclaat pickney. Yeah, dirty bwoy, RT. RT, yuh dirty. Yeah, here is another video again. Unu hear? Anybody know wah a gwaan yah so? Send mi a request, come tell mi wah a gwaan yah so.